Croeso nôl ato ni. Kate Bolsover o Drefryw sy'n paratoi'r pryd bwyd ar ein cyfar ni heddiw. Ac erbyn hyn, mae hi a Ioan wedi mynd i Lanrwst i siopa. Rwan te Kate, dyn ni yma yn Llanrwst, eistedd ar y decking, yn edrych allan ar afon Conwy. Ie, llecyn hyfryd yn tydi. Dyn ni'n mynd i fynd i siopa rwan, dyn ni'n mynd i fynd i ddau le yn Llanrwst, dyn ni'n mynd i fynd i Blas ar Fwyd, a wedyn dyn ni'n mynd at y Cigydd. Beth ydyn ni'n mynd i brynu yn Blas ar Fwyd? Ys gen ti rest y siopa? Rest y siopa, caws gafr. Caws gafr, right, iawn. Sio caws gafr. 200? Ie? 200? 200 gram, ie? 200 gram. Diolch yn fawr. A vinegar sherry. Vinegar sherry, iawn. Mae hwnna'n arbenigol. Yn be di bottle? Potel. Potel. Potel yn Gymraeg. Iawn. Potel o vinegar sherry. Iawn, oce. A wedyn sherry go iawn hefyd, ie? Sherry go iawn. Sherry go iawn. Sherry medium dry? Eitha sych. Eitha sych. Ie, sherry eitha sych. Ie, neu cymhedrol sych. Eitha sych. Eitha sych. Sut wyt ti'n gofyn, have you got? Sut wyt ti'n gofyn? Ie, sut wyt ti'n gofyn? Sut wyt ti'n gofyn? Oes, have you got? Sgynnoch chi. Sgynnoch chi. Dwi'n mynd im y siop yn dweud, sgynnoch chi... Sgynnoch chi vinegar sherry. Sgynnoch chi vinegar sherry. Sgynnoch chi gaws gafr. Sgynnoch chi caws gafr. Gaws gafr. Ie, sgynnoch chi, ie. Sgynnoch chi gaws gafr. So chi'n dweud, can I have 200 grams of? Dwi isio. Yeah, dwi isio. But that's a bit, I want it. I want it now. No delays, yeah. Mae'n fwy polite i dweud, gai. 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 Ie, gai... Gai 200. 200 gram. 200 gram. Ac, so for all the folks back home, grammar point rwan. So ar ôl gai, soft mutation. So 200 gram, gai 200 gram. A cant is 100, but if 100 followed by something, the T vanishes. So can gram, 200 gram, gai 200 gram, lots of mutations in there, gai 200 gram. Gai 200 gram. Yeah, but say quickly and I won't notice it. Gai 200 gram. Gai 200 gram, okay, right? Or gaws gafr, yeah? Gaws gafr. That's what I'm okay, right? Sut wyt ti'n gofyn, how much is that? O faint di hwnna? Faint di hwnna? Dyna fo, gwych, iawn. Faint di hwnna? How much is that in total? Faint di hwnna i gyd? Faint di hwnna i gyd? Gwych, da iawn. Be ti eisiau yn y Cigydd? Ti eisiau darnau cywiar. Darnau o gywiar. Coes? Pedwar? Coes ti eisiau? Coesau cywiar? No. Na, ddim coesau. Ddim coes. Ddim coesau. Darnau. Just darnau o gywiar, okay? Gywiar. Right, so pan awn ni i fewn rwan i Blas ar Fwyd, wyt ti in charge, ti sy'n gyrru y sgwrs, okay? Felly, wyt ti'n siarad, wyt ti'n gofyn am bobeth, wyt ti'n prynu, wyt ti'n talu, a dwi just yna i edrych yn hardd, i edrych yn neis, ti sy'n neud y siopa. Iawn? Iawn. Right, rwan te, beth ni eisiau gynta? Vinegar sherry. Vinegar sherry, lle mae hwnna? Olew. Balsamic. Vinegar sherry yn y botel. Siw ti ddim eisiau vinegar champagne? Sherry, iawn. Sherry, iawn. Iawn, vinegar sherry, iawn. Caws gafr. Dwi'n meddwl. Helo. Pnawn da. Gai caws gafr. Gywch, da chi eisiau meddal, neu fel un bri, neu un calad? Dwi'n meddwl calad. Un calad. Dwi'n problem. Mae bwyso fe chi wan. I want to say two of dau ohonyn nhw. Dau, iawn. Sgwelwch yna. A sgynnych chi sherry? Oes, dewch efo fi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Ydy sherry medium dry?
Right, so rhywbeth hanner a hanner. Ddim yn rhy felys, ddim yn rhy sych. Rhywbeth yn y canol. Hanner a Yndi, hanner. neith hwnna neud. Ie, yndi. Na fo, iawn. O, diolch yn fawr. A sgynnych chi'r port? Oes, mae gen i pot. Ruby port? Ruby pot, oes, mae'n un o fanna. Mae hwnna'n 5.85. O, diolch yn fawr. A mae hwn yn That'll be enough? Ar gyfer y treifl, ie? O, di hynny ddigon iawn, siwr fod o. Iawn. Right, na te, cyn i mi fynd yn ôl i dy didi am tip mach o sherry, na ni fynd i mewn i'r cigydd rwan te. Ac ti'n mynd i brynu wyau, ie? Ie. Dwi isio wyau a ciwiar. A darnau ciwiar. Felly. So, dwsyn o wyau, ie? Dwsyn o wyau. Yn yr ardal yma, maen nhw'n dweud wyau pen tomen. Lle mae'r ier yn cael crwydro, free range. Pen tomen, ie. Pen tomen. Pen tomen, ie. Felly, yn yr ardal yma. Wyau pen tomen. Wyau pen tomen. Ddim wyau mewn boxes. Nawr ten, ti'n mynd i mewn i brynu 4 darn o giwiar. So, ciw ydi chick. Felly, iar pan mae'n cerdded o gwmpas. Yn fyw, iar. Unwaith mae o'n ciw iar. Felly, mae'n wahaniaeth. Yr un ffordd efo oen ydi lam. Allan fanna. Ond unwaith cig oen. Okay. Wedyn mochyn. Soch, mochyn. Unwaith mae mochyn, mae'n mynd yn cig moch. Cig moch. Bacon, okay. Ac buwch. Buwch. Ie, caw, ie. Ar y plat, cig eidion. Eidion. Ie, felly, so, from the living state to the dead state, felly, iar. So, shall I neud prawf? If I give you the living animal, give me the dead one, okay? Right, and rwan te. Mochyn. Ciw moch. Cig moch, okay. Cig moch. Cig moch, ie, ddim ciw moch. Ddim ciw moch. Cig moch. Cig moch. Oen. Cig oen. Cig oen. Buwch. Cig eidion. Cig eidion. Iar. Ciwiar. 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 Ie, felly dyna ni. Iawn, da iawn. Okay. Mewn i ni? Ie. Iawn. Hiya, Ioan. Hiya. Gai 4 darn o giwiar. Galwch siŵr. Diolch. Di'n iawn o hwnna, di? Supreme, te? Ie. Iawn. A faint di hwnna? 16,45. Diolch yn fawr. Oce. Dwsyn wyau. Iawn, oce. Dwsyn wyau? Dwsyn o wyau. Da chi eisiau beth arall? Dim byd. Faint di hwnna o gyd? I gyd. I gyd. Iawn. I gyd. Mae'n 18 pint union. 18 pint. 2 pint yn ôl chi. Dyna ni. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wel, dyna ni. Dyna ti wedi siopa yn Gymraeg yn Rhefryw. Yn dod ystod salutation yn Rhefryw. Yn Rhefryw. Ti wedi siopa yn Gymraeg fan hyn. So, ti'n mynd i siopa yn Gymraeg fan hyn eto? Ydw. Ie, so bob tro ti'n dod i'r siopa yma nawr, ti'n siopa... Dwi'n siopa yn Gymraeg yn Rhefryw. Dyna ni, ardderchog, da iawn. Wrth i'r wythnos yma fynd ymlaen, dwi'n meddwl, wrth ni gyrraedd diwedd yr wythnos, gyda tip mach o help y sherry a'r pot, dwi'n meddwl bydd llawer o Gymraeg yn dechrau dyn allan gyda ti, ti'n meddwl? Bydd o'n... Felly, pan dyn ni'n paratoi at y coginio, siarad Cymraeg, pan dyn ni'n eistedd o gwmpas y bwrdd yn siarad Cymraeg, ac potel sherry dan y bwrdd a siarad mwy o Gymraeg. Dwi'n meddwl byddwn yn iawn. Ac ar ôl casglu'r cynhwysion, yn ôl i blas celyn i ddechrau coginio. Dyma ni yn dy gegin di, yn Rhefryw. Ac dyn ni'n mynd i ddechrau ar y diwedd. Dyn ni'n mynd i ddechrau, mae'n ymddangos, gyda'r pwdin. Atgoffa ni rod. Trifle. Y trifle. Y trifle. Ac dyma'r sponge, ti wedi paratoi dy hun. A beth sydd yn y canol? Jam.
Jam beth? Jam mwion dio. Jam Dion. mwyar dion. A dyma'r mwyar Mwyar dion. Ti wedi casglu rhain dy hun? Dwi'n casglu mwyar dion yn yr ardal. Neu hel casglu y ddau'n cael ei defnyddio. Felly, iawn, a fan hyn wedyn, dyma'r... Port. Iawn. Faint o hwnna dyn ni'n rhoi mewn? Hanner boteled? No. 300 mil. Right, 300. 300, iawn. Lot o bwyd. Mwy na hanner potel. Na, dim hanner potel. 3/4 potel. Ti'n gosod nhw ar y top wedyn. Iawn. Tollti. Tollti y port. Tollti'r port i mewn. Iawn. Gorchuddio. Gorchuddio. Na, gorchuddio ydi to cover. To cover. Yeah. We're just soaking. Wel, mwydo. Mwydo to marinate mewn ffordd. Marinate, mwydo. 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 A wedyn... Cwstard. Cwstard. Vanilla? Cwstard vanilla. Dwi'n meddwl bod fi'n gallu gweld darnau o vanilla yn hwnna. Wnaeth Kate baratoi'r cwstad fanila neithiwr. Nesa, mae angen hufen. Pa fath o hufen ydy hynny? Hufen sengl? Hufen dwbl? Hufen dwbl. Wisgio pretty soft peaks. Wel, pigau meddal. Pigau meddwl. Pigau meddal. Mae hwn yn bwdyn heb galoria hefyd. Caloria isel iawn. Roi yn yr oer gall, jo. Rwan, dyn ni yn mynd i dorri y madarch. Mewn i be? Strybedi neu be? Ne. Torri roughly. Yn fras. Yn fras. Mawr. Canolig. Bach. So sut wyt ti'n dweud, this is bigger than that? Dwi ddim yn gwybod. Mae hwn. Mae hwn. Yn fwy. Na hwn. O, mae'r darn yma, this piece here. Mae hwn yn fwy na hwn. Mae hwn yn fwy na hwn. Na hwn, okay. So the other way around. Mae hwn yn llai. Mae hwn yn llai na hwn. Mae hwn yn llai na hwn. Mae hwn yn llai na hwn. Iawn. Os ti'n dweud, this is the smallest. Dyma'r lleia. Lleia. There is a silent F at the end, right? Lleiaf. Fi'n lleia. The biggest? Dyma'r... Mwyaf. So you've got mawr, mwyaf. Okay. A bach, llai, lleiaf. Yeah, dyna ni. Lawr y ffordd yn y dafarn leol, mae Richard a Maggie wedi cyrraedd i weld beth sydd i ginio. Wel, Maggie a Richard, dyma ni yn Rhefryw ar gyfer y pryd bwyd olaf yn y gyfres yma o Galwch Acw. Be ti'n feddwl o grys, Richard? Siwgar iawn. Mae'n rhaid i mi ddweud. Dyma ni bwydlen Kate. Dyna ti. Da ni'n mynd i ddechrau a da ni ddim wedi cael caws eto. Dyma'r tro cynta i ni gael caws. Swffle caws gafr wedi i bobi ddwywaith. Ti'n hoffi hwnna? Gawn ni weld. Tipyn bach o amheuaeth gan Maggie. Beth amdana ti, Richard? Dwi'n hoffi swffle caws. Ti? Dwi erioed yn bwyta double baked. Right, felly... Dwi'n edrych ymlaen i blasu hynny. Profiad newydd, new experience. Iawn. Dyna ni'r cwrs cyntaf. Dowch yn ei edrych ar yr ail gwrs. Cyw iar gyda saws vinegar sherry
ac amgwyn, tatws newydd a ffa gwyrdd. A tarten madarch gwych i Ioan a Richard. Be ti'n feddwl o hwnna, Maggie? O, mae'n synio. Flasus iawn. Beth am y pwdin? Treifl mwyar dion a ffordd. O'n i'n meddwl crumble ebrych Rhaid, ia, ar gyfer y pwdin. ar gyfer y pwding, ond mae hwnna'n synio Great. A- Porter. Oh, yeah. Diddodd Kate. Medda hi porter brandy, ne? Mae hen licio porter brandy. Wel, dyna ni. Dim syndod, it's no surprise felly bod y port yna efo'r treifl. Gyda port Ac yn y efallai treifl. bod Kate wedi bod yn hel mwyar dion yn lleol. She's been collecting blackberries locally, efallai. Wel, gobeithio. Reit, dyna ni y fwydlen. Da ni'n 3 yn edrych ymlaen i gael bwyd gan Kate. Ar ôl yr egwyl, mi fyddwn ni'n dychwelyd i'r gegin i weld sut siap sydd yna ar y coginio. Welwn ni chi mewn 2 funud.